Hingke bayap song bahai tongbai khakhayo norok jotono bisi ketalni kaham no tongmani hanoi hingke tini ang norok ni bagai kaisa video tipeka abo hingkai tai lachi ma singja tai wana ma singja video hingke o video no ang news nugoi tamike ang video swnami han tongmani haifano abo hai saya rok no nugoile tai video swnamya tongmaya aboni bagai no ang tini video swnamui tubukha kendro puila no video no puila ni simi paitha jora nai tongdi kendro video no pura naidi kendro saimannai hingke chung o mangpili video nugui mankha hingkai wani bosongni borok borokni culture ni folk dance ni borok abono phunugui tongkha chini kok borok rwchabmung samung no borok phunugui tongkha borok nai reha jaga chini riginai borok tai risa soroi tai yago mairang kolaijak bisima chatui chaitui khe kolai ni borok kolai borok mwsai tongnaikha borokni wani bosongni culture folk dance ni borok amo khe abaimung khai tongkha hingkai abono bayap song hingkai tamo haina ba abono nugoi tai tongmalia hingkai amo hai saya rok phunukjagui tongo tai video swnammalia ang video ma swnamkha hingke faide hingke chung o video no kisa naina legena. Professor Biplab Haldar and showcasing the culture Bengali folk dance. Next, we have with us Tripura ICFAI with the Honorable Vice. Hingke bayap song norok nugui mankhana borokni culture ni je borok awai mungri tongkha hingke tam sanani musana bo rungya bisimo kola rungya rwchabna bo rungya tei borokni culture ni chini kok borok culture no borok rwchabmung hai khe phunugui tongkha hingke abo belai kheno chaya hingke abono ang khakhayo joto TIPRASA rok abono khorang tisalai nangthok hingke norok obono tui tamo sana muchung norok comment o thangai comment khailai comment khai sade video no chajak khai norok like khaide tei o video no share khaide joto TIPRASA rok ni bwskango nungnani bagui tei abono khorang tisalainani wngthok joto TIPRASA no tei joto abo hai youtubers tongnai rok norok bo jotono o video no khorang tisaladi hingkai tamo sanani muchung comment box o comment khaide abo hai saya rok no nugule tei chungbo tei nai tonglaia hingkai abono video rok ma swnamkha hingkai khorang ma tisalainai hingkai tini ni bagui aswknungnai jotono no bisi ketalni jotono no hambai kaham khwrwngkhai tongmani jotono.